хӀоттан дара. И кӀентий хьакхочу хьо веднар хила веха. Да. ГӀаш тӀе вогӀур вара кхо дара. Делахь доккху, цкъа а хьайн хенахь хьан ца воккху. ХӀун дийр, ва алейкум ассалам. ХӀун дийр? Ай, машалла, алхьамдулиллах. ХӀун яра хьан цӀе? Абдурахман, машалла. Орца, хӀун ду шун? Хеза, хӀун ду, орца? ХӀума дац. Хьо сатасне, мартан тӀе хӀун дан вахийтина? ИбрахӀим гучуйна. ИбрахӀим гинарг иштта дуьйцуш хуьлу. Ас бара, ведар вохуш, туппал хьакхийра. Можно? Лам чу боьду некъ яхьара лаьцна. Да. ТӀаккха вай тахана цхьа деза гӀуллакх эцна доьлхуш ду, Турпал. Хьайна дӀавелла. Дийцар ца вала эцна, аьлла, тхан ши. Ала, ала, вай бу а даьккхича некъа ала, ваша дийца. Ну, ну, дигре, ну, да, мо. Аса эцна хӀума дац. Вай тахана Дала мукъалахь, Делан шен дуьхьа, лам чу даха, я иштта нийят долуш арадевлла доьлхуш ду. ТӀаккха лам чу вахьа, вай даха билгалъяьккхина йолу меттиг Вийлах олуш ерг ю. Иштта аса Вийлах тӀе а дахана, цигахь цхьацца бан безаш леррина дукха хенахь дуьйна, иштта цхьаболу нах и цигара хӀумаш гӀош ца кхета. Уьш тӀедигар ца нислуш, иштта юхадуьсуш хьадогӀуш дара тхо, и цхьадолу хӀума. Тахана шадерг нисдийла хьадогӀуш ду, Дала мукъалахь. И гӀуллакх кхочушдинчул тӀаьхьа цигара де а девлла, иштта хьалхалера цхьа шира некъ кхаьчна ду цигахь, Турпал, ГихӀисте долуш. ТӀаккха ГихӀ чу а диссина, и цхьа хаза цӀай дарий, мацалера вай тӀехула девлла? Цу тӀехула де а девлла, Миндар-Юххе седа долу Ӏалашо ю вай тахана, тӀаккха аса Миндар-Юххехь и лахахь йолу, и торхсина йолу и гӀаланаш ярий хьалха хилла йолу. Цу тӀе а дахана, цигахь иштта бӀаьрг тоьхна, сурт хӀума а яьккхина, тӀаккха кхаьрга хьалдевлла иштта юханехьа ца догӀу ду-кх Дала. Июнь беттан 12-гӀа де ду, йо меттиг. Буни лам тӀе хьала а девлла, хӀинца Вийлах даха кечлуш ду. Вийлахалана дӀаде а девлла, Миндар-Юххалана, Эрбеча ГаланчӀожа де а довла. Хенан хӀоттам, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа хаза бу. ХӀинца яра Мухьаммади, Эмини, хӀара ши машен ахь югуш ву, хӀара КӀербеча дӀа а йигина дӀахӀоттор йолуш ю. Цхьа машенна терхьехь йитина оха, тӀаккха Дала мукъалахь, тхо КӀербеча де довла дезаш ду. ХӀаъ. А, и гира дера со, муха ца гира, гира дера, кхин. Мича? Вай тӀо кечвар батӀал санна. Эц баккха безар, эц ца беза, йита еза. Коьрта-коьртиг вай тӀедоьлхуш некъаш тӀехь, вуьш, и цхьайолу меттигаш гӀаш тӀе кхача йита езаш ю, гӀаш ваха. Шериф, ау. Хьоьгахь ма бу аса иштта кхочуш, Ахьмад? Бу, бу. Хилар хӀума дац, дац, шен? Шарип, аса хӀунда дена, цхьана заманчу хьуна аьлла долу дешнаш. А историю кипчаков и татаров и хазар преподали нам не в школе, а в походах наши хизары. Дагахь хилла хьуна лаьтташ. Иза хьуна йиш яьккха. Вийлах хьакхош дац, эцна хьала ма велла, вийлах хара, ялхара вийлах хьабохуш бу хьал, ширш новкъа, иштта дехьа, сехьа дала, ялхе. ТӀаккха хӀинца кхузахьа, сурт мо до хьуна аьлча, гӀазкхийн маттахь аьлча, шина кепара материальный культура ю. ХӀинца эццигахь гур ду вайна, ахь дуьйладелча хӀетте гур ду вайна, Иштта ахьане хьо ваьлча, 100, 200 герга мелхаш ду цигахь. Ломах дехна ду, Ӏуьлкуш дохуш. Иштта ас баса дӀаду. И дӀо тӀехь, и дӀо хьагуш хьо лехтара бу и дехьа. Цу тӀехь и культовый центр хилла, цигахь селингаш ю тахана йисана. Дуьххье хьалаболуш тӀулги лами бу йисана. ТӀаккха цу тӀе кхаччалц шадерг мелхаш ду. Иза кху агӀор, кхузахь хӀокху кепара, иштта тӀулг боьссина дина каша шиъ ду. ХӀара цхьаъ ду, шолгӀа и ду. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и дӀонаш цхьа шеко йоцуш шира ду. Дукхаралла гена шира ду уьш. ТӀулгах, ломах дегӀнаш ду уьш. ТӀаккха кхин тӀехь шайн мелла а шайгахь паргӀато а хилча, тӀоговзал шайн алсам яьлча. Иштта хӀинца церан гохьана чӀогӀа гена говзанах хила дезаш бу кхара, тхов ботт. Хьайзани арашна соддалш тӀулг лаьцна бу кхара. ТӀаккха хӀара болх тӀаьхьо лелла бу. Далахьа тӀаьхьо лелла, хӀара балахьа, кхузахь хӀинца шиъ бен хӀокху кепара каш дац, уьш алсам ду. ТӀаккха цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀара болх лелачу заманчохь уже мелла а шайн паргӀато а яьлла, нах деза а буьйцуш хилла. ХӀара ю-кх хӀара богиня Тушули олуш йолу. 1000 шо хьалха, цу заман чохь кхуза Ӏийначу наха иштта шайн Далла Ӏамал еш йина хилла меттиг ю-кх хӀара. ХӀара хӀинца со мукъа тӀе яхьа ву кхунна, мукъа тӀе яхьа миска лекха ца хетара. Иза метта хьалхара хьаьжча, 4 метр сов лекха вара. Иштта дӀайоккху лома сани хьехаш ю. Яккхийрий, кегийрий. И дӀо хьагуш Кериман гӀала а ю. И дӀо дехьа Тембинекъи гӀала а. Цуьнан лардаш ю-кх, Кериман гӀала мелла а гӀолехь йисина ю. ТӀаккха цу гӀалин гондахь йолу и херцарш ю хьагуш. Тхо а Дала мукъалахь, юха кхузара тхайн гӀуллакх дӀадаьлча иштта дӀа чу а диссина. И дӀо хьагуш тхо дукха тӀе а девлла. Цигахь бан тхаьш лерина болу болх бина, дӀа чу дуьссур ду-кх. ХӀара хьабогӀуш, вайн накъостий а бу-кх, хьалаваьлла вогӀуш, турпал а волуш. Так называемая статуя богини Тушоли, богини огородия, земледелия. Тахана июнь беттан 12-гӀа де ду вайн. Дала юха кхача вай кхунна. Хийлат кхузахь хилла ду вай, яра турпалли, Ӏали, Сесенами дуьххьара баьхкина бу. КхидӀа берш шаьллаш хилла бара кхузахь. ХӀинца хӀара морковин бохуш хилла, цхьа санна хилла. Вай яннаш кху дукха яьллай, именно хӀокху кепара хӀумаш дац. Уьш лоьхуш, царна тӀехь болх беш хилла, этнограф хилла уьш, хӀокхара хӀинца дольменаш олу цара, иштта хӀокху Хасанов памятник чу. Кхарна тӀехь белхаш бина талламаш бина. ТӀаккха цо хӀун боху хьуна аьлча, 1000 шо хьалха, X веке бина болх бу бохура. ТӀаккха хӀара хӀинца болх бар муха хилла хьуна аьлча, хӀара иштта ахь бохуш, дина лам хилла, цига дуьйна хьан тӀулг. Цунах висисдина бу кхин. Дехьа сехьа дӀа а баьхкина, цу юкъа бина бу кхин. ХӀара богиня земледелия, плодородия Тушоли олуш хилла. ТӀаккха дӀо дехьа эккха Тишли олуш меттиг ю. Иза Тушоли олуш меттиг хьан ду. МӀайста иштта кхин санна лисан цхьа хӀоллам лисан бу. ТӀаккха вайн Нохчийчохь вай бусалба дин хьал тӀе эцна дукха дац иза лисан. ГӀалгӀайчохь мелла алсам а дисина хилла, иштта дин тӀехь эцар ю. ТӀаккха хӀара хӀинца меттиг, хӀун яра, апрель баттахь, удот олуш долу олхазар хьадогӀучу заман чохь. И хьан ма диъна, и хӀокхунна жертвоприношение еш сагӀа а доккхуш, кӀайта бала бой, кхо шо кхаьчча ту а буьйш, кху гондахь иштта шайн Далла Ӏамал еш, и белхаш беш хилла аьлла ду-кх цара цу заман чохь. ТӀаккха и удот хьа а еана, и сагӀа даьккхинчул тӀаьхьа бен огӀан деш ца хилла аьлла ду, кертахь деш ца хӀума деш ца хилла аьлла ду. Буьйш яздеш деш ду хӀума, и. ХӀокху махкахь хьалха лаьттинарг хаза баккхий хиламаш бу, йоккха истори ю, хаза нохчийн къоман кӀорге йолуш хӀума ду. ХӀокху лаьмнашкахь дерг. ХӀокху лаьмнашкахь бен хуур дац иза. ХӀинца хӀокху санна хьалха лерина лараш юй. Масала, 1000 шо хьалха нохчех йисина лараш ю бохург царах, Царна тӀе а кхуьуш, царах мелла а лараш юкъа волалуш цхьа пайда оьцуш, хьан лела йиш ю бохург жима хӀума дац иза. Амма масала, хӀокху махкахь баьхнарш, хӀокху махкахь кхиънарш вай къам ду, шайн шираллица, шайн доьналлица хӀокху кӀоштан махкахь кхиа а кхуьуш, кхиамаш а беш баьхна и нохчий. ТӀаккха хӀинца хӀара, масала, хӀара хьалхалера ши хӀара памятник, хӀара жима хӀума дац. ХӀокхо гойтуш дерг вайна, вай кӀорге ширалла йолуш къам ду-кх вай, везар. Дала мукъ лахь. Вайна хаахь. Дала мукъ лахь. Шерип, алахь ши кхо дош. Хезар Дела, турпалига жима хьадохкар ду аса кхуза, пурбадалар, турпал волча дуьйцуш дацара. ХӀокху шираллана хӀинца тахана болуш болу кхетам буй вай цхьа, Турпал, тӀехилац? Дукха чӀогӀа цхьа аьтта кхетамаш олу-кх, оьрсийн маттахь аьлча, крайность, радикализм олу-кх цунах, ойланца кхетам царна болу. ХӀокху хӀуманна тахана и дӀаяккха еза бохуш долу хӀума, цхьа жимма кхетам, цхьа жимма нисбичхьана, чӀогӀа хала доцуш долу хӀума ду аьлла хета суна хетарехь. ХӀунда аьлча хӀара шайн дайшкахьа цхьа хӀума хила ца деза моьттуш болу нах, уьш чӀогӀа дахар дуьне ца довзар бахьана ду иза. ХӀунда аьлча пайхамарш вайна хаьа, массара Ӏеламнаха вайна дуьйцуш. Пайхамаршийн дай цӀунаш беш, инзаре чӀогӀа Делошна Ӏибадат деш лелла болу нах, иза эхь ду бохург дац лаьтташ долу. Иза дуьнен тӀехь хилла и дика делахь, вон делахь а, но бусалба дино дика доцийла хаьа вайна иза. Амма дӀадаха дезаш хӀумаш дац кхуьш. Хьалха иштта нах баьхна, вай хӀокху меттиг тӀера хьадаьхна, хӀокху хӀуманна тӀера Дала вай бусалба дин хӀокху чу а далийна, цхьана дикачу нахехула вайн дин долу дика даиман цхьа дустар ду-кх иза, турпал. Латта дезаш хӀумаш ду-кх, хӀунда аьлча вайл а чӀогӀа Ӏилмангахь инзаре чӀогӀа лаьтташ болу бусалба динехь, Египет, масала, ша болу Ӏарбо болчохь инзаре яккхий пирамидаш, цхьа сфинкс, ша долу уьш лаьтташ ю-кх уьш. Иштта де аьлла хета. Кхечара чӀогӀа бакъдерг суна мехала а ду, хаза а хета кхуза хьакхаьчча. Кхуза вала лууш дуккха хан яра, шен Дала билгалъяьлла ден чохь бекхаш хилла дац, хаза ван ма хаьара. ТӀаккха хӀара меттиг соьга хетчи, вай нохчий шира генара хьалар тӀехь цхьа чӀогӀа цхьа хьиста долуш меттиг ю аьлла хета суна. ХӀунда ю, тахана вай Ӏеса дин ден дара, Ӏеса дин дозалла дар дац вай дуьйцуш дерг. И хьалха лелла долу хӀума вайна ца хиъча, хӀара гуш ца хилча, тахана лаьара дийнахь вайгахь дерг гур дацара вайна. И адам Ӏеса хилахь, Дала шен геланча, шен пайхамарш, Ӏалайхиссалам, бахкийтур бацара. Цу заманахь, ахьа ма-аллара, дайш Дала шайна делларг хилла кхара дӀакхоьхьуш. ТӀаккха и дай вай бехарехь тахана а вай боьхур бу, Дела шен къинхетам боккха цӀена Делахь дита вай и тахана юха а хӀокху хьоле хьаьжчи, Далла хастам бу вай тахана бусурба хилар. Вай дуккха а хийца ма делли, тӀаккха кхо а вай дин гал ца доккху, вай хьалха хиллачу хӀуманна гуш ду вайна. Тахана йоцучунна вайна ца йовзахьара, вайна тахана лаьара мелхо де а, серло де а мах хуур бацара. Тахана йоккха йолуш догӀун эшам юьйчунна хуьлуш бацара, вайна йоцучунна мах хуур бацара. Тахана хӀокхо а, тахана вай долчу хьоло дозалла гайта-кх суна. Алхьамдулиллах, хастам бу-кх вайна хӀара ца хиллехь, Дала важа дин даийтур хир дацара-кх вайга догӀун. ТӀаккха тахана хӀара вай цхьана заманчохь нах тӀебогӀуш хилла, шайн цхьа доьхуш хилла цара, Дала ца делла, царна хӀумма а ца хилла. ТӀаккха цхьа язаллица хилла кхара. Вай дукха генара хьайогӀуш эс ю хӀара, дукха генара хьайогӀуш лар ю хӀара. Дала шен къинхетам латта бойла кхузахь массанхьа а лаьмнашкахь, вай махкахь. Хезар хьуна Дела реза хилла меттигаш йовзийтина. Кхузахь сатесса лаьтташ ваза Дела дӀа дукха дуьнда. Дукха шерашкахь. ИбрахӀим, цхьа пхи-ялх шо хьалха кхуза даьхкича, йо меттигахь хьан цхьа хьех тосаеллера тхуна. ХӀинца шу шиъ, и догӀу тӀаьхьа бохуш берш, и гайта кху тӀедалийна шу, хьан дуьйнаш йоккхаза. ХӀинца йоккхазахьа, ницча бу, хьажахьа, гӀаж тухий, ахь тухий. ХьегӀийта, до чоӀ шу салаз сагон. Вай, ИбрахӀим. Ю. ИбрахӀим, вай олуш ду-кх ас некъах, салаз некъ олу, кху лам чохь долу шуьйрачунах, и олу кхуй. ТӀаккха и хӀунда олу аьлла, ойла, ас дукха хьалха йинера, юха, сон дика хьалха тӀекхиънера цига цхьацца хеттар дича. ХӀинца хӀара Ӏуьллуш гуьйна, хӀара салаз ю йоккхаза гӀош яьккхина Ӏуьллуш. ХӀокху кепара салазаш хилла лелош. Цу некъа ташан тӀехула такхдеш, такхъеш. Цундела гӀазкхийн маттахь салазка олу цу некъах, вай салаз некъаш олу цу некъах. Иштта салаз тӀе дӀо дехьаш еш хьаькхна долу, докъар тӀе дахьаш, дечка дахьаш, иштта стерши бужи. Димарзи Юсуп, Шамали, Тимур, Юсуп, виъ вара кху. Ефрема вара, юха виза ца вавелар хьан. Дара. Дара. Са уьш хьуна эш там бу? ХӀинца хьуна эшар яц, хьо миниатюрный визан. Миниатюрный визан, алча миниатюрный вац. ИбрахӀим. Хаза меттиг. Хаза тархаш долуш, да? ЧӀогӀа ду, чӀогӀа ду. ХӀара шира тайца ду вай ши душ ду. Шериф. Мо ю меттигаш? ХӀара мохк ца гуш. Ша муха Ӏа? Фейсел, иштта хьажа, иштта. Лаха. ХӀа. ДӀадилла дегӀадолу иштта. ХӀа, даккха долу, дитина хилла. ХӀа. ХӀара йоккхачу ю. Ду, ду, ду. ХӀара шиша вай дуьйжа? ДӀадаккхийша хьа эца, Якъуб. Юс даккхийша цигара, новкъа дӀадаккхийша. Иштта хьо дӀа мел воьду, хьан гучудуьйлуш ду кхара мел тешнаш. ХӀинца и дӀогу, ИбрахӀим, и дӀогу а долу. ТӀаккха и дӀо тӀехь леш бу, дукха хьовсийша ша, муха леш бу, ИбрахӀим. ТӀе биллина бу, хастам хиларе биллина бу. Турпал, и дӀо боьхьа Ӏуьллу тӀулг хьажа. ХӀинца. Дала мукъ лахь, дӀо дукъ тӀе дӀа а дахана, цигахь бан беза болх бина, юха а даьхкина, меттигаш хӀулан чу дуьссур ду-кх вай. Кхуш воьссина вац со, Ӏали. Дехьа шозза воьссина. Юха а даьхкина, кхуш хӀулан чу дуьссур ду вай, Дала мукъ лахь. ХӀара хьалхалера шина некъа тӀехь дукха, кху тӀе волу дукха лаьлла ду. Тахана кхуза дахка лиъна хьадогӀуш ду. Хазари, совгӀат ма ду, Ӏали, шайн. Шериф.